Дорооболорун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорт сүгүрүйээччилэрэ. Ытык Таатта сиригэр-уотугар ыытыллыахтаах саха төрүт күрэһэ Манчаары оонньуулара тосхойор кэмэ күнтэн күн чугаһаан иһэр. Билиҥҥи туругунан бу улахан тэрээһин бэлэмэ ханнык таһымҥа тиийбитий, кимнээх номнуо путевка ылбыттарый, эстафета уота хайдах ханна барыаҕай, ол туһунан бу модун биэригэ билсиэҕиҥ. То билэргит курдук биһиэхэ тикки тыгынча сүүрбэ ыллахха аҕа баһылыкпыт распоряжениетынан Манчаары оонньуута Ытык Күөлгэ таптал уһугар ыытыллар диэн бигэргэтиллибитэ. Ол курдук оттон бу бүгүн күннээххэ оргкомитет тэриллэн, 19 комиссияттан правительство үлэһиттэрэ бары кыттыганнар, оттон комиссия үлэлии сылдьар. Дьэ этиэхпин баара, онтон билэргит курдук биһиги бу комиссия бүгүн күннээххэ главный судьяны бигэргэттибит, ол курдук Николай Гаврилович Степанин главный туох буолла, судья буолла, ону таһынан главный режиссер быһаарылынна Роман Иванович Дорофеев культурнай чааһы барытын кини быһаарыахтаах бу арыллыыны уонна сабыллыыны. Ону таһынан оттон элбэх улахан элбэх үлэ транспорт комиссията, спортсменнары түһэрии аһатыы комиссията, уонна оттон тэрээһин өттүтүгэр комиссиялар элбэх, бу безопасность өттүтүгэр комиссия, ити курдук элбэх комиссиялар күүрдээх үчүгэйдик онтон бу үлэни саҕалаан, иилээн баран иһэбит. Билэргит курдук оттон бүгүҥҥү күннээх оттон балаһыанньабыт баттанан турар. 11 көрүҥҥэ спортсменнарбыт кэлэн кыттыахтара. Улуустар бүгүҥҥү күннээх бары эмиэ отбордары ааһа дьаллар. Билэргит курдук оттон бүтэһик отбордарбыт бэс ыйыгар бүтүөхтээхтэр. Ол кэнниттэн бу спортсменнарбыт ахсааннара ханнык улууска хас киһи кэлэн кыттара барыта биллиэҕэ. Оннуттан спортсменнарбыт кэлэн кыттыахтара. Уопсайынан Манчаарыга оонньуутугар финальнай чааска Ытык Күөлгэ анаһайын 1772 путевка оонньонуохтаах. Онон уопсайа барыта 22 сүүмэрдии тэрээһин ыытыллар. Онтон 15-ин ыыттыбыт. Билигин буоллаҕына бу бэс ыйын хааланыытыгар традиционно охсоонун ытыы, чэпчэки атлетика уонна атах оонньууту күрэхтэһиилэр хааллылар, биэс күрэхтэһии. Онон билиҥҥи туругунан 1133 путевканы ылан олороллор Хахайын улуустарын спортсменнара. Оны ити хаалбыт путевкалары тэтиллибит үс көрүҥҥэ биэс күрэхтэһиинэн мантан сайын үллэриэхтээхпит. Главный судейская коллегия, мандатная комиссия уонна көрүннэринэн судьялар олунньуттан хаҕалаабыппыт үлэбитин. Мандат хас биирдии күрэхтэһиигэ буолар сиригэр тиийэн күрэхтэһээччилэри, кыттааччылары били күрэхтэһии киллэрэр бэрээдэгинэн үлэни ыыппыта. Уонна бу көрүннэр старшай судьялара уонна судейскай бөлөхтөр бары үлэлээн кэллилэр. Ити эппит курдук 15 көрүҥҥэ. Онтон Тааттаны бэйэтин ылан көрөр буоллаххына, спортивный объектар тутуулара Ытык Күөлгэ мин олох үчүгэй дии саныыбын. Билигин 90 бырыһыаҥҥа примерно кэлэн тураллар строй готовностара тутуулара. Стадиоҥҥа холобура беговой дорожката хаалан турар футбольный полетыгар засыпной материал эбэтэр кумаҕын, крошкатын ыһаллара хаалан турар. Манаган функциональный комплекс это биһи хэтинигэ хадьыппыт, онно хабыллан итиитэ киирэн ис үлэтэ хаҕаламмыт этэ. Организационный комитет по эстафете огня былаанынан бу барыта уже үһүс апрельга барыта уже положениебыт баттанна уонна туохпут маршруппут эмиэ баттанна уопсай балаһыанньа уонна маршрут быһыытынан кини саҕаланыаҕа сүүрбэһис бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр умайы онтон Мэҥэ Хаҥалас сиригэр-уотугар Арыылаах Баһылай Манчаары Баһылай төрөөбүт алааһыгар. Ол кэнниттэн үбэ биир чыһылаҕа бэс ыйыгар күһүс хүббэ сылын туолар Баһылай Манчаары үбүлүөйдээх мероприятиетыгар оннуттан бүгүҥҥү быйылгы сылбыт аҕуһуон кыайыы аҕуһуон сылыгар ананарынан сибээстээн Мэҥэ Хаҥалас ыһыаҕар эмиэ таарыйыаҕа. Вот ол кэнниттэн Мэҥэ Хаҥаластан дэриэбинэлэрин тэрийэн кэрийэн баран Лена өрүһү туораан баран биһиэхэ бу үбэ тохсус чыһылаҕа куорат ыһыаҕар иккис күнүгэр Дыгын оонньуутун күрэхтэһиитигэр кэлиэҕэ. Ол кэнниттэн оттон биллэн турар төттөрү Ленаны Өлүөнэ өрүһү туораан барыаҕа Мэҥэ Хаҥалаһы туораан Чурапчы улууһун таарыйыа. Ол кэнниттэн тиийэ Таатта сиригэр-уотугар уонна эмиэ маршрут былаанынан Таатта нэһилиэктэринэн ааһыаҕа. Ону тэҥэ оттон уопсай расстояниета буолара тыһыынча километр курдук барыллаан ааһыахтара сүүрүүктэр. Сүүрүүнү иилээн-хаҕалаан ыытыаҕа Горохов Дмитрий Николаевич эстафета огня эмиэ сүрүн үлэһиппит үлэлэһэн кэллэ. Уонна эппиккэ диэри уокка сыһыаннаах Оннуттан элбэх уот эстафета огня ыытан кэлбит сүүрүк. Бу эстафета огня биллэн турар Манчаары Баһылай спартакиадатын эппиккэ диэри биир улахан символа диэхпин баҕарабын. Төрдүс манчаарым буолар быйыл. Быйыл аҕа кирээги сыттаахпын, путевка оҕон кирэабытым. Оттон дьарыктана сылдьабын. Бэйэм тренербин онно эмиэ хас да тренердаахпын. То дьарык бара турар, былаан уже барыта хоруллан, Манчаарыга хайдах ыйааһын түһэрэн тиийэн, хайдах настройкалаах тиийэрбит, хайдах оннук подводкалаан тиийэрбит барыта хоруллан турар. Онон үчүгэй. Оннук буоллаҕа киһи сылын итийэр. Тэҥҥэ барда. Күстээх отурдааччым бэйэм бэйэм уолум бар. Егор Свиноев быйыл республика чемпиона буолла, Россия чемпиона буолла. Так кини лидер. А так аҕыс килоҕа быйыл Осен хас да манчаарым буолла. Мин уһайталаахха кыттарбар 70 кило кыттарбар хаамыы ыарахан ыарахан состав 70 кило диэн этэ. Оттон аҕоҥ тудун бүүһүлаах онно эмиэ хаамыы ыарахан састаап. Ол гын билбэтим мин бэйэбэ баҕарбыппын, ол дьон атын ыйааһын дьоннор этэллэриттэн холобура ким баҕар бастыҥар аҕоҥ килээ били. О Егор Гуляев баар. Андрей Винокуров баар киирэн сөп Россия чемпиона. Егор Свиновоев, Семен Семен Ануфриев. Киһи олох хайа даҕаны хайаабат. Өтөчө Валентин Иванов диэн Сунтаар уола эдэр уол эмиэ Элбэх ким баар бассыынар. Ол иһин туох интрига баар үчүгэй. Конкуренция күүстээх. Конкуренция күүстээх. Тренер быһыытынан билим Манчаарыга 15-тен 15-тен элбэх уолаттарымар кытталлар. Онно хорох хорохтор өссө били улуустары прикрепкэлиэхтээхтэр. Там бэйэм Уус Алдан буолабын. Онно Уус Алдантан эр дьоҥҥо 60 киилэҕэ, 65 киилэҕэ Так, уонна 75, 80 кило бэйэм киссэбин. 90 кило бэйэм уолум киссэр, уонна 125 кило бэйэм уолум киссэллэр. Ити эр дьоҥҥо состав, основной состав уолаттара барыта бэйэм уолаттарым буолаллар. Уолаттар дьарыктара үчүгэй. Эмиэ барыта хоруллан, былааннанан, индивидуально хайаан подходтунан тураллар. Ол иһин үлэлииргэ чэпчэки. Онтон Манчаары кыттыбат уолаттартан билэллэр бэйэлэрэ. Уонна былаан ылбыттара. Уже план хайда дьаллар, бэйэлэрэ үлэлээн дьаатына дьаллар. Бэлэмнэнии диэн үлэлээх буоламмыт, үлэбит быыһыгар кэлэммит эрчиллэбит. Бу манна Модуҥҥа. Модуҥҥа буоллаҕына оҕолор уонна студеннар бэлэмнэнэр буоллахтарына олор быыстарынан киирэн эрчиллэ сатыыбыт. Бириэмэбитинэн көрөммүт. Оттон Күн аайы. Үлэбит быыһынан үлэбит хаһан свободно буолбуппунан күн аайы кыайан кэлэр да кыах Бэйэм буоллаҕына Саха театры үлэлиибин уонна кырдьаҕастарга долголетие диэн пансионакка үлэлиибин ол иһин олох бокуойуох курдук. Хабылыкка туох диэн баар дуу? Хабылыкка буоллаата мастер тугун нормативын толору сатаан иһэбин. Онон дьэ бу Манчаарыга кандидат. Манчаарыга дьэ дьэ бу икки сыл иһигэр барытын толоруохтаахпын. Ону хабылыгым уонна биэстээх тоҥсууру хаалла. Олору нормативы толордохпуна мастер-класс буолуом диэммин баҕаналар. Онтон бэйэҥ Эдьигээн оройуонун көмүскүүр буоллаҕыҥ? Эдьигээн оройуонун көмүскүүбүт. Манна биһиэхэ буоллаҕына Эдьигээн улууһуттан түөрт путевка ылбыппыт. Онон түөрт буоламмыт барыахтаахпыт. Тааттаҕа ааска бүтэ оргкомитет буолан ааста. Диэн эппитин ыйыппытын курдук, ол курдуктан оргкомитеппытын Сергей Васильевич Местников салайан үлэлэтэр, хамсатар. Тутууларбыт бара тураллар. Тутууларбытыгар оттон бу улахан спортивнай комплекс арыллыыта, стадиоммут тутуллуута, уонна Чөркөөххө эмиэ модульнай зал тутулла сылдьар бу боппуруостары эмиэ үлэ баран иһэр, үлэ хаамытынан баран иһэр. Улахан спортивнай объекпыт инникилээн да иһэр диэххэ наада, графигын инникилээн иһэр, стадиоммут эмиэ практически бүтэн эрэр. Чөркөөххө кыра хаалааһын бар, оттон билигин тутааччыбыт хайыахпыт диир, итиэхпит диир. Онтон үлэни хамнаһы бүтэриэн наада. Хайаан даҕаны күрэхтэһиит буолара сэттэ хонук эрэ хаалла. Кылгас бириэмэ иһигэр онтон бүтэриэн бу эбийиэги киллэриэх наада диэн үлэ бу ааспыттааҥҥы оргкомитет улахан быһаарыылар ол буоллар. Тоҕо волонтерскай үлэ тохтара үлэтин хаамыытын бисиһиннэри буолла бу транспортнай суолу иис оҥоһуутун ыйытыылар эмиэ улахан тохха турдулар мунньах тугугар да вопростарынан вот оннуттан тэрээһин өттүнэн оннуттан бу тааттаҕа уу ууннан хааччыйыы улахан диэн биир тугунан турар диэн этиэхпин баар кыһалҕаннан турар кыһалҕанан турар ууннан хааччыйыы өттүтүгэр оттон бу ЖКХ өттүтэ бары өттүн бэйэлэрин тохторун эппиттэрэ санааларын уонна Роспотребнадзор өттүттэн эмиэ бэйэлэрин санааларын этиллэн бу оргкомитекка улахан ити вопростары көрөн истэн онтон быһаарсан кэллибит диэн этэбин. Онуттан протокола бу күннэргэ тахсыаҕа, онуттан ол протоколунан үлэни хамнаһытын алгыы ыытыллар. Дьарыкпыт этэҥҥэ былааннаммытын курдук баран иһэр. Манчаарыга дылы билин күрэхтэһиибит суох. То билин бастакынан Манчаарыга бэлэмнэнэбит. Онтон Манчаары кэнниттэн үс нэдиэлэ курдугунан чемпионат мира барыахтаахпыт. Манчаары кэнниттэн? Манчаары кэнниттэн. Монголияҕа. Мин яаным тиийбэт 105-кэ диэн киссэбин бэйэм ырааһынан турар ыйааһыным, бэйэм ыйааһыным 100 кэриҥэ. Ол курдук буолар. Ордук кэтэһии диэн этэҥҥэ ааһарыгар эрэ баҕарар буоллаҕа дии. Тааттаҕа күрэхтэһэн буоллаҕа дии. Ыһыахха да тиийэн күрэхтэһэ дьыбытым. Каратаев даҕаны турнирдарыгар хаста да баран күрэхтэспитим. Дьарыкпыт нэдиэлэҕэ тохтоло суох биэстиитэ алталыыта бара турар. Мин хаһан даҕаны оннук араарааччым суоҕа. Бу кимнээх эрэ күүстээхтэр, кимнээх эрэ күүһэ суохтар диэччим суоҕа. Дьиҥинэн бары күүстээхтэр бары бэлэмнэнэллэр, барыларыгар биирдик сыһан, биирдик толкуйдаан, биирдик оҥостон киирсэ киирээччим. Ол иһин араарааччым суоҕа кими даҕаны. Барыларын убаастыыбын. бииргэ киирсэр дьоннорбун ити курдук. Оттон һин биир сборга ыйыттарына һин биир мин былааммынан сылдьаллар. Хороҕор олоротун ону эбилли эбиллибэт иһин оттон олоротон биэрээччи. Оттон быйыл бастакы тренер быһыытынан бастакы манчаарым буолар. Оттон көрүөхпүт. Хайдах буолар. Бары кустуу араалбаттар ини, өрөбүл диэн кустуу араалбаттар ини. Уже уже бүгүҥҥүттэн барар дьэ буолта бааллар. Сири туому тутуһа этэҥҥэ бата аһы диһаныым. Олох кадара долгуйарын долгуйбаппын эрээри маннык үчүгэй баайдык маннык гостеприимный хаос улууһун билэбин. Үчүгэй баайдык ааһыы диһаныыбын тохтоохом туга Оттон главное бэйэм кисиим уонна улаханнык долгуйарым диэн бэйэм уоттарын кисилэртэн быдан хайыым. Ону аха билигин холобура 65-кэ, 105-кэ кисе уоттарбын хайыыбын. Интерес баамын дэгиспэр. Киһи маннык тренер буоллаххына, бэйэм тренерим Иван Степанович эппитий. Хаһан икки сыллааҕыта улахан кыайыылар кэлбит уоттарым кэлэн хаалааттар эппитий. Хайсын, хайдах эбитий? Тренерскэй маннык туох хааланна да диэбитэ. Күрэхтии баар эбит, тренердэр маннык баар да диэбитэ. Киһи кычыгыланнын да диэбитэ. Улахан суох онтон билигин бу дьэ кэлбит курдук. Уолаттарым кыайылларын өссө күүскэ баҕарабын. Ол киһи азартыйар, уонна бэйэҥ уоттугар кыһаллаҕын, бэйэҕин биэрэҕин. Билигин былаана Манчаарыга бэйэм кыттабын, уонна оттон эмиэ улуус улууһум тиһин 100% бэйэбин биэрэн туран улууспар результат аҕалыахпын наада, очко биэриэхпин наада, ол иһин аҥаардаатым. Бэйэн да бэйэн билигин бэйэбин бэйэбэр внимание уурабын бастаан, онтон уоттарбар ол эмиэ. Результат биир куһаҕан буолуо диэн биир биир медаллар кэлэттэр уолаттарым. Түбүһүк бу Манчаары спартакиадата түөрт группаҕа улуустары арааран күрэхтии ыытылла сылдьар. Уонна оҕолорго сүрүн састаапка уонна бэтэрээннэргэ диэн күрэхтии бара турар. Онон бастакылары бу группаларынан этэр буоллахха бастакы группаҕа Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Дьокуускай куорат элбэх путевкалаах иһэллэр бу 60-70 путевкалаах. Иккис бөлөх манна улахан күрэх киирсии буолуоҕа дии саныыбын. Манна Чурапчы, Чурапчы хамаандата, Нам хамаандата, Үөһээ Бүлүү хамаандата уонна Таатта бастакы хамаандата эмиэ 78 путевкалаах иһэллэр. Уонна сүрдээх тыҥааһыннаах уопсай хамаанданы киирсии буолуоҕа дии саныыбын. Онно үһүс бөлөххө манна буолла бу улахан хоту улуустар улахан бөлөхтөрө киһитин ахсаанынан. Манна буоллаҕына билигин үчүгэй туруктаах Кэбээйи, Верхоянскай, Орто Халыма уонна Томпо хамаандалар иһэллэр. Балар бу хамаандалар отуттуу, оттотунан отуттуу путевкалаахтар. Уонна кыра группа диэн бар, төрдүс группа киһитин ахсаанынан бу 5 тыһыынчаҕа диэри ахсааннаах улуустар. Манна буоллаҕына билигин үчүгэйдик иһэллэр холобура бу Өлөөн хамаандата, Анаабыр хамаандата уонна Абый хамаандата үчүгэй туруктаах иһэллэр. Кубалар була уон оттотунан 15-тии путевкалаахтар. Уонна хаалбыт үс көрүҥҥэ биһи ханыырбытынан бары улуустар бары путевка ылыахтара, делегациялар күрэхтэһиигэ тиийэн кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Улуустарбыт үчүгэйдик бэлэмнэнэн кэлэннэр бу Таатта улууһун ситимнээхтик үлэлиэхтэрин наада. Тоҕо этэр улуустар кэлэн түһэллэрин, аһыылларын эрдэттэн бэйэлэрэ быһаарсан кэлэннэр быһаарсаллар. Ханна түһэллэрин, оннуттан хантан ханна тиийэн күрэхтэһэллэрин эмиэ барытын программаны быһаарсаннар үчүгэй сүрдээх үчүгэйдик улахан бырааһынньыкпытын үрдүк таһымнаахтык ыытыахпытын наада. Отын ортото биллибитэ. Бу режиссер, главный режиссер буолаҕын диэн эппиттэрэ. Афанасий Иванович Ноевка киирэ министр культуры. Дьонно билэн баран хайдара бэлэх тура хамаандабын хомунан киирэн барбытым. Хамаандам күштээх баа хамаанда хомуллубута. Билигин үлэлиэх сылдьабыт. Этэргэ дылы открытиебытын, арыллыыбытын оҥорорго бэлэммит. Туох бар күүс барыта билигин Манчаары онньуга онньуутугар ананан турар. Оннуттан Үчүгэй арыллыыны. Мин билигин маннык диэн бар. Творческай киһи, творческай киһи режиссердер маннык бу маннык үчүгэй буолуо диир кыахпыт суох. Дьон точно маннык буолар диэн этэр кыахпыт эмиэ. Биһи билэбит, хайдах барарын, туох барарын билэбит. Ол гынан баран окончательный вариант хим бир зритель баар. Онон эһиги эһиги дьүүлгүтүгэр таһаарыахпыт, оннуттан эһиги баһараҕыт. Үчүгэй буолла дуу, куһаҕан буолла дуу диэн. Вот.